Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт пирӗн паянхи саламлӑ ҫырусемпе паллашӑр-ха. Чи хаклӑ та юратнӑ, ҫепӗҫ те ырӑ, кӑмӑллӑ мӑшӑра, аннене Вероника Валерьевна Ивановӑна 55 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Пирӗн анне раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 1964 ҫулта Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫакӑнтах ҫитӗнсе, ҫемье ҫавӑрса халӗ те кунтах пурӑнать. Вӑл мӗн пӗчӗкрен колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ. 18 ҫулта колхозра ӗне ферминче ӗҫлеме тытӑннӑ та 50 ҫулччен кунта тӑрӑшнӑ. Колхозра ӗҫленӗ хушӑра аттепе Юрий Михайловичпа паллашнӑ. 1983 ҫулта вӗсем ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Анчах шел, пӗр ывӑлӗ йывӑр чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Аннепе атте ҫав йывӑр самантра пӗр-пӗрне тӗрев парса пычӗҫ, хуҫӑлмарӗҫ. 37 ҫул пӗрле, пӗр-пӗрне хисеплесе, пулӑшса, упраса пурӑнаҫҫӗ аттепе анне. Вӗсен ялта пысӑк хуҫалӑх. Пушӑ вӑхӑт тупса эпир, ачисем, вӗсем патне кайсах ҫӳретпӗр, хуҫалӑхри ӗҫсене тума пулӑшатпӑр. Аннеҫӗм, тайма пуҫӑм сана пире пӑхса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Ҫак кун сана эпир чунтан саламлатпӑр. Вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр, тав тӑватпӑр пӗтӗм кӑмӑлтан. Хӗвел пек ӑшӑ ҫыннӑм анне, ҫук санран ҫывӑххи тӗнчере. Эс кӳретӗн кил-ҫурт илемне, юратса ӳстертӗн пире. Эй, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне яланах эс ҫӗклен чӗрене. Тайма пуҫӑм, ҫӑлтӑр пек ҫутӑ ҫыннӑм анне, ҫук санран лайӑххи тӗнчере. Сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чӗререн саламлатпӑр. Сана эпир пурте юрататпӑр, ҫакна пӗлсех тӑр. Саламлаканӗсем, амӑшӗ, мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, икӗ кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, Яна, Валера, Рома, Кристина, Тимур, Михаил, пиччӗшӗпе аппӑшӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сана пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Наша любимая мама, бабуля, свекровь, наш дорогой человек Нина Владимировна Федотова родилась в деревне Большое Тугаево Цивильского района. В дружной многодетной семье ветерана Великой Отечественной войны Владимира Ефимовича и труженицы тыла Анны Максимовны была старшей дочерью. У Нины Владимировны 3 брата и 3 сестры. Для младших братьев и сестер она всегда заботливая и любящая сестра, пример для подражания. Они всегда с уважением относятся к ней, прислушиваются к ее советам, полагаясь на ее мудрость и опыт. Нина Владимировна вышла замуж за студента Казанского медицинского института Леонида Михайловича Федотова. Вместе они долгое время проработали в Цивильской районной больнице. Он врачом-рентгенологом, она сначала медицинской сестрой в стоматологическом кабинете, потом рентген-лаборантом. К своей работе Нина Владимировна всегда подходила ответственно, вкладывая душу в дело, которое она любит, благодаря чему заслужила уважение пациентов и коллег. Нина Владимировна воспитала замечательных детей и внуков, которые ее очень любят. Сын Константин и дочь Наталья, внуки Даша и Марк от души благодарны маме и бабушке за доброту ее сердца, за тепло и ласку, которые она дарит самым близким своим людям. Любимая бабуля, мама, свекровь, поздравляем тебя с юбилеем, желаем тебе долгих лет жизни, огромного счастья, крепкого здоровья и семейного благополучия. Спасибо за ту любовь, тепло и уют, которые ты даришь всем, кто рядом с тобой, а еще за самые вкусные пирожки и солянку. Пусть каждый день делает тебя счастливее. Мы тебя очень любим. В этот праздничный зимний день прими от нас музыкальный подарок. Твои Даша, Марк, Наташа, Костя и Ирина. Аннесем, сирӗн ятпа пултӑр ҫак юрӑ. Тав сире, пире ӳстернӗшӗн, вӗрентнӗшӗн тав. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Аннесем, каҫарӑр пире час-часах килсе ҫӳрейменшӗн. Шӑпи ҫавнашкал пуль. Ӳссе ҫитсе тухса каятпӑр та манса каятпӑр-ши? Эсир вара кӗтетӗр, кӗтетӗр. Сана курас килсен Хут купӑса илсе юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Хисеплӗ юратнӑран сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир хисеплӗ аттене, кукаҫине, Куславкка районӗнче Тӗрлемес ялӗнче пурӑнакан Владимир Николаевич Оброчина 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн атте раштав уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче 1959 ҫулта нумай ачаллӑ ҫемьере Маслӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен техникӑпа тата тракторсемпе кӑсӑкланнӑ. Вунӑ класс пӗтерсен Ҫӗрпӳ хулинче механик-тракторист профессине алла илнӗ. Хӑйӗн тӑван ялӗнче 17 ҫултан пуҫласа трактористра вӑй хурать. Каярахпа Тӗрлемес ялӗнчи совхозра механизатор пулса тӑрӑшать. Паянхи куна 100 ӗҫӗпе фермер пулса ӗҫлет. 1985 ҫулта пирӗн атте хӑйӗн шӑпине Галина Леонидовнӑпа тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӗрлемес ялӗнче пӳрт лартать, икӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе тӳрӗ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӗсем мӑшӑрӗпе. Эпир аттене чун-чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Тӗнчери мӗнпур ӑшӑ сӑмах пурте саншӑн пулччӑр. Пирӗн хаклӑ та сумлӑ ҫыннӑмӑр, санӑн ырӑ кӑмӑлу та пурин валли те яланах ҫитсе пытӑр. Мӗн шутлани, палӑртни пурнӑҫланса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен ҫынсенчен нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Тавах сана, пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ырӑ кӑмӑлушӑн, чун ӑшшишӗн, пурне те яланах канаш сӗнӳпе, ӗҫпе пулӑшма хатӗрришӗн. Юрататпӑр сана, мухтанатпӑр санпа хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр, тав сӑмахӗ калатпӑр, пуҫ таятпӑр. Эс пурришӗн эпир савӑнатпӑр, ырӑ кӑмӑлупа эпир мухтанатпӑр, иксӗлми вӑй-хал, телей сунатпӑр. Ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, хӑтисем, тӑхлачисем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Тӗнче.